Lettre 27. 22 années d'âge nous séparent. Et lorsque mes lèvres viennent à s'écraser sur les tiennes, s'écrasent en même temps les longues années comme se brise le miroir. Lettre 28. Les jours d'été, étendus sur le sable, je pense à toi. Si jamais je disais à la mer ce que je ressens pour toi, la mer laisserait ses plages, ses coquillages et ses poissons et me sifflerait pour m'emboîter le pas. Lettre 29. Lorsque j'entends les hommes parler de toi avec entrain et que j'entends les femmes parler de toi avec nervosité, je sais alors combien tu es belle. Lettre 30. J'ai toujours su que tu étais une espèce du jasmin. Mais quand je t'ai vu en maillot de bain, j'ai su que tu en étais plutôt l'arbre-mère. Lettre 31. L'amitié qu'entretiennent nos deux mains est plus forte que celle qui lie entre nous deux. Elle est en outre pure et profonde. Lorsque tous deux, nous nous chamaillons, nous mettons en colère et élevons nos poings, nos deux mains se cherchent et s'enlacent tout en se riant de nos niaiseries. Lettre 32. Les angles de notre amour, mon amour, se sont bien allongés ces derniers jours. Nous devrions les couper avant qu'ils nous égorgent tous deux. Lettre 33. Chaque fois que je t'embrasse après une longue séparation, je sens comme si je déposais une lettre d'urgence dans une boîte aux lettres rouges. Lettre 34. Les lettres que je t'adresse ne sont pas des chaises en velours pour s'y reposer. Et je ne t'écris pas pour te reposer d'ailleurs. Je t'écris pour qu'à mes côtés tu agonises, pour ensemble mourir. Lettre 35. Mon amour s'élance vers toi comme un cheval sans bride, ni étrier, ni cavalier. Si vous connaissiez toute la fougue des chevaux, vous auriez, madame, gorgé ma bouche de noix, de cerises et de vertes pistaches. Lettre 36. Lorsque tu pars en montagne, Beyrouth devient une ville de bronze et comme une veuve délaissée. Je suis contre les vacances de montagne, contre tout ce qui t'éloigne de mes bras. Lettre 37. Tout homme qui t'embrassera après moi découvrira en haut de ta bouche un petit cep de vigne que j'ai moi-même planté. Lettre 38. Éloigne-toi quelque peu de la prunelle de mes yeux que je puisse distinguer les couleurs. Ôte-toi de mes 5 doigts pour que je prenne conscience de l'étendue de la terre et de sa rotondité. Lettre 39. La pluie nous trempait tous deux et des milliers de plantes poussaient en nos manteaux. Après ton départ, elle ne mouille plus que moi seul, et rien plus ne croit en mon manteau. Lettre 40. Je me trémousse dans les salles de tes seins, comme un enfant qui n'a pas fermé l'œil depuis le jour de sa naissance. Lettre 41. Ah, si tu pouvais te libérer de l'instinct du lièvre traqué, tu saurais que je ne suis pas un chasseur, mais tout simplement ton soupirant. Lettre 42. J'avais un jour envisagé de te kidnapper à la circassienne pour t'épouser dans l'éclat du baroud et des poignards. Mais tu as tué mon cheval venu lécher le miel à tes pieds, et tu as également tué le plus beau moment de poésie de ta vie. Lettre 43. Chaque fois que tu viens me voir avec une nouvelle robe, je sens ce que ressent un jardinier quand il voit un arbre en fleurs dans son jardin. Lettre 44. Tes yeux, feux d'artifice que je contemple une fois l'an, pour que je passe le restant de l'année à en éteindre les flammes allumées en mon cœur et en mes vêtements.
Lettre 45. Je voudrais m'embarquer avec toi dans le train de la folie, ne serait-ce qu'une seule fois. Un train qui oublie jusqu'à ses quais et ses rails, et qui oublie même le nom de ses passagers. Je voudrais que, habillé d'un manteau d'hiver, tu viennes m'attendre à la gare de la folie, ne serait-ce qu'une seule fois. Lettre 46. Je te remercie de m'avoir offert des cahiers de couleurs. Rien ne me met en appétit au monde comme ces cahiers-là. Je suis le taureau des arènes, désirant sa mort, sur quelques feuilles irisées, tremblotant à ses yeux. Lettre 47. Chaque fois que tu voyages loin, ton parfum me te réclame, comme un enfant réclamant le retour de sa maman. Imagine-toi que même un parfum, oui, même un parfum, connaît les souffrances de l'exil et de l'éloignement. Lettre 48. Tu t'es un jour demandé où nous allions et quel sort nous était réservé. Les navires, les bancs de poissons et les volets d'hirondelles, eux, savent où ils vont, mais nous ne le savons pas. Nous mettons nos habits de voyage sans voyager, nous écrivons des lettres sans les envoyer et nous réservons des billets d'avion sans quitter l'aéroport. Toi et moi sommes les plus lâches voyageurs qui soient. Lettre 49. Le jour où je t'ai connu, j'ai déchiré tous mes bilans et tous mes projets. J'en suis devenu semblable aux chevaux arabes. Je sens l'odeur des pluies avant qu'elles ne me mouillent. Je reconnais le timbre de ta voix avant que tu ne parles. Et de mes deux mains, je délie tes nattes avant que tu ne les tresses. Lettre 50. Ferme tous mes livres et lis les lignes de ma main. Sinon celles tracées sur mon visage. Je te dévisage avec l'étonnement d'un enfant face à un sympa décoré pour un anniversaire. Lettre 51. La veille, j'ai pensé à mon amour pour toi et l'agréable souvenir m'a rappelé la miellée de tes lèvres pour en laper les douceurs déposées aux parois de ma mémoire. Lettre 52. Respecte, je t'en prie, mon silence. Il est, quand je ne dis rien, mon arme la plus efficace. De mon mutisme, en as-tu déjà ressenti toute l'éloquence ? Et de mon silence, en as-tu déjà perçu les plus belles expressions ? Lettre 53. Lorsque nous avons pris ensemble le périphérique de Genève, l'esquif nous a élevés aux cimes des arbres vers les pommes de pin et les mâts des navires. Je m'en suis ressenti l'héritier d'un trône royal et j'ai pensé à me marier dans une salle en verre, petite auberge voyageant dans les nues et où Dieu sera le seul témoin de nos noces. Lettre 54. Le pendentif en clé d'or que tu m'as offert n'ouvre pas une seule porte de tes portes en prime, mais ouvre toutes les portes à mes douloureuses blessures. Lettre 55. Pourquoi me demandes-tu de t'écrire des lettres ? Pourquoi me demandes-tu de me mettre à nu comme un aborigène face à toi ? L'écriture est prompte à me dénuder, alors qu'en parlant, je garde quelques effets me couvrant. Lorsque j'écris, je deviens libre et léger comme un colibri légendaire dans l'air. Quand j'écris, je ne suis ni dans l'histoire, ni dans la gravitation, et je tourne comme un astre autour de l'orbite de tes yeux. Lettre 56. Avec toi, on doit réagir comme avec un avion en papier, comme avec le vent, les contingences et le tourbillon. Pas un jour je ne me suis retrouvé avec toi en situation stable, et je n'ai fait avec toi que sautiller de nuage en nuage comme les chérubins peints dans les chapelles des églises.
Lettre 57. Retire de mes hanches le poignard que tu as planté. Retire ton odeur des pores de ma peau pour que je puisse vivre. Offre-moi l'occasion de connaître une autre femme qui balaie ton nom de ma boîte crânienne et qui émande les touffes des cheveux qui m'étouffent. Permets que je trouve les routes jamais fréquentées avec toi et les chaises où nous nous sommes jamais assis ensemble. Des cafés dont les sièges ne t'ont jamais connu, des endroits dont la mémoire ne se souvient pas de toi. Permets que je recherche les adresses des femmes que j'ai connues avant toi, que j'ai quittées à cause de toi et tuées à cause de toi. C'est que moi, je désire vivre ma vie. Lettre 58. Toutes les fois que la pluie fouette les vitres de mes fenêtres, je te cherche dans la vacuité de l'endroit où tu t'assois d'habitude. Toutes les fois que le brouillard lappe les vitres de ma voiture, que je suis prisonnier du verglas et que les oiseaux s'assemblent autour de ma voiture sous la neige, je me rappelle la chaleur de tes menottes et la cigarette que tous deux nous fumions comme deux soldats dans les tranchées. Taf pour toi, taf pour moi. Toutes les fois que le vent, en agitant les rideaux, m'agite, je me souviens de ton amour alcyonien. Et je prie la pluie de mouiller un autre pays. Je prie la neige de couvrir les toits d'autres villes. J'invoque Dieu pour qu'il abolisse de son décret la pluie, car je ne sais comment accueillir l'hiver sans toi. Lettre 59. En décollant, l'avion s'élève encore plus haut, pendant que moi, je t'aime encore plus fort. Je franchis une nouvelle expérience amoureuse, une femme à 30 000 pieds, et commence à comprendre le soufisme et les soufis. D'un avion, l'homme perçoit ses sentiments différemment, libéré qu'il se trouve des éléments, des lois et de la pesanteur. L'amour devient une balle de coton légère. L'avion navigue sur un tapis de nuages effilochés. Et derrière, tes yeux battent des ailes comme deux oiseaux volant derrière un papillon. Fou j'étais de croire que je voyageais seul. À chaque aéroport où je descends, les services de douane te trouvent dans ma sacoche. Lettre 60. Avant que je n'entre par les portes de ta bouche, tes deux lèvres étaient deux fleurs de pierre, deux coupes sans vin, deux îles banquises à la mer du Nord. Mais quand je dépassai le seuil de la porte de la ville de ta bouche, toute la cité m'accueillit à l'eau de rose et reçut mon cortège sur le tapis rouge pour me rendre l'allégeance due au calife. Lettre 61. Le sort en est jeté. Désormais, tu es mon amour. Tu es rentré par les pores de ma peau dans ma chair, avec tes longs ongles, bouton en bandoulière et pendentif à l'oreille d'une gitane. Rien ne te sert plus de rouspéter et de m'accuser de tyrannie. De l'amour, je suis le roi absolu, et moi seul, uniquement, en rédige la Constitution. La feuille demande-t-elle à l'arbre la permission de pousser? Le semis demande-t-il ou choisit-il le moment de s'arrondir? Le fœtus demande-t-il à sa mère s'il doit quitter le plasma? Sois mon amour et tais-toi, et ne discute pas les lois qu'en amour j'édicte. Mon amour pour toi est un décret que je légifère et exécute. Contente-toi, quant à toi, de dormir comme une pâquerette sur mes épaules et laisse-moi te gouverner. Ta tâche à toi consiste, oh mon amour, à ce que tu demeures mon amour. Lettre 62. Tu es une femme impassible, comme une chaise sans ambition, comme des journaux abandonnés sur un banc public, et l'amour pour toi ressemble à un cheval, n'avançant ni ne reculant. Un facteur pouvant venir ou ne pas venir à sa guise. Tes journées? Toutes tes journées sont des mares marquées au fond de ta tasse à café, cartomancie et occulte discours de diseuse de bonne aventure. Passible tu es comme les pieds d'une table,
Ton sein gauche ne sait rien de ton sein droit, et ta lèvre supérieure ignore tout de ta lèvre inférieure. J'ai voulu allumer une mutinerie sur le plateau de tes deux seins, en vain. J'ai voulu en vain t'abreuver de colère, d'agnosticisme et de liberté, la colère n'appartenant qu'au tumultueux et le scepticisme qu'au tourmenté. La liberté n'est véritable épée qu'entre les mains de la désinvolture. Mais toi, tu es guindée comme l'héroïne d'un mélodrame de vaudeville et tu te joues des êtres en faisant fi de toute règle, ne connaissant ni les frissons de l'aventure, ni ses mystères, encore moins ses imprévus. Tu n'entends que l'approuver comme un auteur attend son lecteur. La chaise du café, son badaud et l'annulaire, la bague de fiançailles. Tu attends un homme qui décosse pour toi noix de pistache, qui te verse le lait des oiseaux et qui te remet les clés d'une cité pour laquelle tu n'as livré aucun combat pour mériter sa conquête.